Gabe tulang. Di tingki on ro hami di joujou dohot gokhonmuna. I ma na muli pahompunami. Ro hami dison nuaeng sian bona tulangmuna. Dison jongjong ahu, anggo tulangmuna i nangkin on di pudi. Ho ma laho tusi bapa uda, inna. Jadi songon on dohononnami sian hami bona tulangmuna. Sungkun hata tu dohononnami. Andor halungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu berenami, amangboru. Huhut ma diiringiring pahompu. Ala emma tutu. Pahompunami on. Eme sitambatua ma inna parlinggoman parsiborok. Amanta Debata do na martua. Luhut ma hita diparorot. Emma tutu. Jadi ingkon tolu inna aha on, hata on. Jadi tung pasahat hami pe annon angka ulos na ganjang, ulos torop rambu. Ra tangkas do huboto hami, nunga hubege hami. Torop do hamu pinompar ni namborunami i. Nunga ro nangkin on mandapothon hami tu hundulannami an. Anggo hami las rohanami, apala tingki on ro mandapothon hami tu hundulannami. Nang di ulaonta tu ari Sabtu, pos rohamuna di hamu amangborunami. Gabe do hami bona tulangmuna. Ala nunga ro gokhon dohot joujoumuna nangkin on. Jala pasahat do muse songon i ma togutogu ro. Gabe. Jadi songon i ma sahat ma annon ulos na hupasahat hami tu hamuna. Ba sai ganjang ma umurmuna, torop angka pinomparmuna. Songon torop ni angka pinompar ni angka ibotonami tu hamuna, pinompar ni ibotonami i. Nang songon i hami hulahulamuna manang na tulangmuna. Songon i ma silehon boti sian hami bona tulang, mauliate hupasahat hami tu dongan.